Herkese merhaba. Bu çözümlememize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi size tarihi öğrenmek için acayip keyifli bir yöntemden bahsedeceğim. Hafıza haritası. Biliyorum, kulağa biraz garip gelebilir ama tek bir resme bakarak karmaşık bir konuyu şıp diye aklınızda tuttuğunuzu hayal edin. İşte tam olarak bunu yapacağız. Abone olmayı unutmayın. İşte o meşhur resim karşınızda. Biliyorum, ilk bakışta oldukça karmaşık görünüyor, değil mi? Kim kimdir, ne oluyor belli değil. Ama gözünüz korkmasın. Az sonra bu resimdeki her bir detayın size Orta Asya'da kurulmuş tam 4 tane Türk devletini nasıl ezberlettiğini göreceksiniz. Resmen bir bulmaca gibi. Hadi başlayalım çözmeye. Peki bu resmin amacı ne? Çok basit. Bu görsel tamamen hafıza teknikleriyle hazırlanmış akılda kalıcı bir şifreleme aslında. Görevi de Orta Asya'da kurulan o 4 Türk devletini bir daha unutmamak üzere aklımıza yazmak. Şimdi ilk ipucumuza odaklanalım. Bakın, resimdeki bankamatiğin üzerinde kocaman ne yazıyor? Orta Asya Şubesi. Gördünüz değil mi? İşte bu küçücük detay çok önemli. Çünkü bize bütün bu olayın nerede geçtiğini söylüyor, Orta Asya'da. Yani hatırlayacağımız bütün devletlerin ortak noktası burası. Konuyu en baştan sabitlemiş olduk. Tamamdır. Zeminimizi hazırladığımıza göre artık şifreleri çözmeye başlayabiliriz. İlk kodumuz geliyor. Akuni. Şimdi dikkatleri hemen soldaki bankamatiğe çevirelim. Üstünde duran o beyaz huniyi görüyor musunuz? İşte bu bizim ilk görsel şifremiz. Evet, basit bir huni gibi görünüyor olabilir ama çok daha fazlası var. Peki bu işin sırrı ne? Gelin bakalım. Beyaz huni yani Akhuni. Bunu birkaç kez tekrar edin. Akhuni, Akhuni, Akhuni. Çağrışımı fark ettiniz değil mi? İşte bu kadar basit. Zihnimiz ses benzerliğini anında kapıyor. Orta Asya şubesindeki o Akhuni bize Akhunlar Devleti'ni hatırlatıyor. Süper. İlk devletimiz cepte. Şimdi hafıza haritamızda ilerleyelim ve ikinci şifremize bakalım. Türkücüler. Sahnede 2 tane enstrüman çalan adam var. Onlar kim? Türkücüler. İşte bu kelime ikinci devletin kapısını açacak anahtar. Hemen sahnedeki kadının konuşma balonuna göz atalım. Türkü söyleyerek mi devlet kuracaksınız diye soruyor. Buradaki kilit kelime belli. Türkü. Bu kelime bizim için çok önemli. Peki türkü kelimesi bize neyi hatırlatacak? Hadi sesli düşünelim. Türkü, türkücüler, türgişler. Aradaki ses benzerliği ne kadar net değil mi? İşte bu kadar. Resimdeki o müzisyenler sayesinde ikinci devletimiz türgişlerde aklımıza kazındı. Harika gidiyoruz. Geldik son 2 şifremize. Bu ikisi birbiriyle bağlantılı ve karakterlerin konuşmalarının içine çok zekice yerleştirilmiş. Neymiş onlar? Kız ve kar. Şimdi dikkatimizi 2 noktaya verelim. 1. Bankamattan para çeken kız. 2. Sağ üstten lapa lapa yağan kar. Bu 2 detay bize son 2 devletin kapısını aralayacak. Ve işte her şeyi birleştiren o muhteşem cümle. Türkücülerden biri şöyle diyor. Bakın, bu kız da amma kızgın. Bu karlı havada devlet kurulmaz. Gördünüz mü? Hem kızdan hem de kardan bahsediyor. Tek cümlede 2 şifre birden. Bu cümleyi aklınızda tutun yeter. Önce cümlenin ilk kısmına bakalım. Kızgın kız. Hadi tekrar edin. Kızgın kız, Kırgız, kızgın kız, Kırgız. Çağrışım o kadar güçlü ki bu kelime oyunuyla 3. devletimiz olan Kırgızlar da aklımızdaki yerini aldı. Ve son şifremiz. Cümlede ne diyordu? Bu karlı havada. Resimde zaten kar yağıyor. Hatta türkücünün söylediği türkünün sözleri bile kar yağar kar üstüne. Yani her yerde bir kar vurgusu var. Peki kar ve karlı bize neyi hatırlatacak? Tabii ki karlukları. İşte bu kadar net. Bütün şifreleri çözdük ve hafıza haritamızı tamamladık. Şimdi geriye sadece öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirip büyük resmi görmek kaldı. Hazır mısınız? Hadi. Sonuca gitmeden önce hızlıca bir tekrar yapalım. 1. Akuni, Akunlar. 2. Türkücüler, Türgişler. 3. Kızgın kız, Kırgızlar. 4. Kar karluklar. Bu 4 bağlantı artık sağlam bir şekilde zihnimizde. Ve şimdi hafıza haritamızın bize anlattığı o akılda kalıcı, komik cümle geliyor. Orta Asya şubesinde Akuni'den para çeken kızgın kız, türkücülerle karlar altında devlet kuruyor. İşte bu kadar. Bu cümleyi hatırladığınız anda o 4 devletin 4'ü de otomatik olarak aklınıza gelecek. Akunlar, Kırgızlar,
Türgişler ve Karluklar. Artık Orta Asya'da kurulan bu 4 önemli Türk devleti sizin için kuru bir bilgi listesi değil, zihninizde capcanlı bir sahne. Akhunlar, Türgişler, Kırgızlar ve Karluklar hepsi o resimde sizi bekliyor. Peki şimdi bir düşünün. Bu kadar güçlü bir öğrenme tekniğini başka nerelerde kullanabilirsiniz? Sadece tarih için değil. Mesela biyolojideki Latince isimler, karmaşık bir formül, hatta yeni bir dildeki kelimeler. Aklınıza ne gelirse.